Рифхи Сматуллин, мин узим бетердим Шепкин театраль институтынын, кыши театрынын 1984 жылда бірінші курсқа кірген ем оқырға, хам 1988 жылына бітірдім, актер болдым. Театрларда ішіліп, студияларда, түрлі жанрларда концертлар беріп ерідім. Балалар юртларында, пенсионерларға, түрлі мәктәпләр, институтларда, завод, фабрикаларда еріп, мына шулай еттіріп, 1160 топқыр бірер сағатлік ойырым концертлар беріп, мына мен сізге татар халқына, татар милләтіне кім кірә болса айтқа, енді тұршам әзмәс болса да, Құл Ғали, бірінші фасыл, Юсуф түші. 11 яшта еді Юсуф ол шағында, йоқлайды Яқуб нәби тәгінде, ғажап бір түш көрді Юсуф йоқлағанда, түш мәғнәсін атасынан сұрый емді. Туар қояш, тулған ай, әм 11 йылдыз бұтышымда сәжді қылды меңа. Түп-түз, бұтышымны шулай көрдім, еш бір шексіз. Яткәйім, бұтышымны юра имді. Яқупаның түшін юра берді, бұ юрауы бек бәхетлі юрау еді. Үміт бардыр, хақтан ярдам иңәр, дейді, сиңа хүрмәт, хәм биеклік көрнә имді. Пәйгәмбәрлік, нәбилік син олашақсың, хәм мәмләкәт иәсі син болашақсың, рәхәтләр хәм сейнішләр күрәшәксің, сиңа биек бәхет көрнә имді. Я углым, шана күр томам миңа, бұтышымда салтанатлы күрнә сиңа. Бик күп шөкір, хәм рәхмәт әйт Ходайыңа, Ходай сиңа бик күп игеліклер күрсәтір имди. Жаным углым, әмәнәт шул сиңа миннән, бұтышымны ишетмәсін, хиш кім синнән, соқлана күр кішілерінің кинәсіннән, кішілергә шайтан душман болыр имди. Әгәр кәрдәшләрің бұтышымны біліп алса, әгәр күншіліктән бірәр түрлі шара қылса, бұ бит бізгә бик зур бәлә болыр. Бұ бит бізгә бик күп қайғылықлар китерір. Ул Яқупның бар еді бір үгей қызы. Ул ишеткән бұ икәуінің шундай сөзіні, әләкшіден сақлай көрсін Құдай бізні, барып қардашларына ул әйткән енді. Қардашығыз Юсуф деген, бір түш көрген күн, ой, 11 йылдыз оңа сәжді қылған. Отағыз бұ түштен бик көп игіліклер көрген, мен ишеттім, юравы бик ізгі емді. Қардашылары мұны білгеш қайны құрды, күнләулері мәкірләрі үстін болды, күңіліні әммәсінің қайғыр кірді, бір гавалар яман шара үзлі емді. Ұлы Юсуфны яныбызға шақырып алық, ұл нендей түш көргенін сұрап қарайық, мұна бір әртүрлі шара қылық, мұндай халінің шын дұрысын білет емді. Шулық Юсуфны яннарына шақырып алдылар, Юсуфтан бик үмітләніп сұрадылар, тубыққа тізіләнділер, жылап тауалған болдылар, түш мәғнәсін бізге сейлі емді. Юсуф мұны ешіткәш шақ қатты, әтесінің әйткенін істә тұтты, әммә қардашларынан ешірә ола алмады. Түш мәғнәсін отасына, обыларына сүйләп берді емді. Қардашлары мұны білгәш хайлә құрды, күнләуләрі мәкірләрі үстін болды, әммәсінің қойғы кірді, бір гавалар яман шара әзіләп, әйдегіз Юсуфны күтулікә алып барық, урманлыққа, онда я үтірік, я ираққа сатық, имді.
Шулук Якуб янына керделәр, бик өмөтләнеп әтисеннән сорадылар. Біздің белән Юсуф урманлыққа барсын, имеш, көтүлеккә, онда төрле хайваннар йөриләр, инди. Якуб әйтте, кичә генә бер төш күрдем. Ул төшімді 11 бәрән көттім. Бір бәрәнне сақлый алмай қалдым, ұз қолымнан бүрі қабып алды имді. Оннан абылары Юсуфны алдадылар, өзен кіріп әтейбізге сұрадылар. Бізнің білән сайран бар дейлер, бірге күтулікке, онда түрлі ұрманда хайваннар ерілер имді. Әтікейім, бәғіркәйім, жіберінді мені обыларым білән күтулікке, ұрманлықта түрлі хайуаннар ерілер, сойранда түрлі құшылар сойрылар. Әкешін сенің қырыңа қайтырмын имді. Балақайым, бәғіркәйім, бірге сені күтулікке жібергенші, бір топқыр құшақлап өбейімші, бір топқыр өзіңіне яратып сүйімші. Шулай деп, еғылап, ол түшті имді. Оннан абылары икәу-икәу Юсуфны қолға алдылар, шынки Якуб ұзатырға шықты олын. Оннан обылары урман ішіне кіргеш, Юсуфны жерге ырғыттылар. Жерде оны қинайлар, суғалар, тебелер, шешлерінен жұлқып, жерден үстірілер. Жерде оны қинап, «Ялған түшіңі сілеп бір» дейлер. Иблис әйті, әйтәгіз тездірәк Юсуфны өтірікті. Оның түшінен бізнің күңілләрбіз кияді. Оның күңілін, күзін, шырайын жерішіне күмсәк. Бізнің күңілләрбіз рахатланыр імді. Юсуф әйтті, қардашлар, сізге мені өтірәсігіз келді ме? Сізге менім шырайым туйдырды ма, бейтім біздірді ма? Ярый, өтірігіз. Әмі әтейіме, бәғіріме нәрсе деп әйтірсіз, әгерді ол сұраса қоя болды Юсуфым, ұлым, имді. Яуда әйті, Юсуфны сіз өтірмәгіз. Қардаш қанын үстігізге көтермәгіз. Я болмаса, бір құйыға түшірігіз, ұл яулер, я ираққа кетер. Хәммәсі де мұны мәқкүл көрді, барысы да мұна риза болды, бүтінісі мұна лайық қылды, бұйсынды. Юсуф мұны күліп шатлана имді. Алда, ассаламу алейкум, ва рахматулла, ва баракату. Артист Риф Исматуллин. Мен бітірдім театраль институт Шепкиннің татар бөлігін. Біздің курсташыларым Қазанда әшілілер театрда. Олар мына бұйыл келген нәрі 13 январда ма, шекілі 20 январға қатылым қар вақыт спектакльлер көрсетіп, кейтелер қанағат бұлып, Мәскеу тамашашын шотландырып, жүрек даруын беріп дегендей көңіліні байытып, біздің курсташларым бейік Ғали Асқар Қамал театры 100 еллығын өткеріп, мына Қазанға қайталар. Рахмет енді, исәнлік саулық, бәқітлік шатлық 2014 елда мен тілім бүтініңізге бай үстәлілер, еріклік болсын, көңілілік болсын, шатлық болсын, балаларыңыз шатландырсын, әбиелерді, бабайларды тазалықлы болсын. Амин. Ва рахматулла, ва баракату. Исен сол. Шо, что ли?